San áitimeach torann claimhte nó carbaid, tá torann scipéid an airgid. Cé gur titim go bheagán líon an locht féchan na telefísionara. Fós bu éon Super Bowl an chlár buú bhreanna puncannaíar. Nó gur heas mé sa Coliseum in Los Angeles ag tarint gáscór blianóchain. Níor a amphitheater feici riamham. Faoin am sin, cluichí Olympacha 1984, bhí an áit tócaí le 60 go bliain. Láirich bún, thug go chru an chéad cheann dá léad atá giú riamh isteach muintin. Anan is 2,000 bliain rivisin. Gáimeach a camera a síl nuair leag an timpire Vespasian, an chéad chloch Coliseum na Róimhe sa mbliain 72 AD, bheadh fáil fictiúrtha agus an líon in na láimheige. 8 mbliana dar gcéann, sisúr a bheadh le feiceáil a grúpa Vic Titus agus gearr a ribín na hoscailte. Scláí agus prísúnaí buú a rinne an obair sa Róimhe deartar. Bu iad innealtóirí agus ealaíontóirí na himpireachta a bháin a fuair loch sihir. É sin héin gotaí as teampall na mbíodh le linnean chéad cheann go na trí choga idir Iadsan agus na Rómhánaí. Bhí an dalar mór chúchtach ar a síl go láidir, cé gur an spela mór a leic na táirsaí, nuair i críochnaíomh an obair i Los Angeles, beag na 2,000 bliain in na dhisin. Fós, beag an faoi $1 million a chaisin an obair. Sim thuarach a dtéir mé an léine, áis cathú 350 milliún é a chóirú cúpla blianóchain.